Assalamu alaikum warahmatullah, añí Ekramullah. Aziya 15 tarík Disembor 2021, sair roibaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Ruáingattú noya hátiyar dóijje dé dhaáiyor elan, Mog bagir loi larái goríbar. Mog bagiye Arkan raijjoré kobza goríleyó Ruáingar wafesir mamlar ham óibo de dahá naza hoi elan Dhaktor M Oinga. Mog bagiye kobza loi asé dé zagar mazé decítta ókkolóre wafes zaito noder, decíttar perecani. Bangladecór Kosbazar rifuji kemor mazé Bangladecór hókumotor zimmadar ókkolór sófor. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Ruáingar hók loibolla dó Ruáingar azazi loibolla buli ehónor thaimor mazé Ruáingattú noya hátiyar dóijje dé dhaái ANDF, Arkan National Defense Force hoóde yáwa lamba thaim foijjonto Arkan raijjot góliyoré ham gorí zaibo hoiyóre Arkan National Defense Force or torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañti ana Mog bagi ókkol loiyóre yó larái gorí zaibolla buli tará toiyari loiyé hoiyóre Arkan National Defense Force or torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Mog bagir torfóttun Arkanor Mondu cóororé kobza gorí baade ANDF Ruáingar hátiyari dhaáibar torfóttun bídiyo cóo nelai diyé aiccé dé yíanor fúañti ana Arkan raijjoré Mog bagir hátottún tará loibolla buliyóre dó nizor hók loibolla buliyóre tará hár thaimor mazé kucícot asé hoiyóre Arkan National Defense Force or torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañti ana Mog bagi ókkolór torfóttuno Ruáingar hátiyari dhaáir uore suk di asé hoiyóre Mog bagir hotá hoiyá zimmadar ókkolór torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañti ana Arkan raijjot lamba thaim foijjonto hátiyar dóijje dé dhaái ARSA loiyóre yó lamba thaim foijjonto Mog bagi loi larái ókkol óiyoré aiyér dé yíanoré Mog bagir torfóttun elan gorí aiyér dé dó ehónor thaimot noya hátiyar dóijje dé dhaái loiyóre yó larái gorí zaibolla buli Mog bagir fakka furi toiyari asé hoiyóre Mogor midiya ókkolóttun beca beci lekáleki ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Arkan National Defense Force hoóde ibá rifuji kemor mazé bainné dé uggúa Ruáingar hátiyari dhaái dé yíanoré yó kissú Ruáingar zimmadar ókkolé báfa sinta gorí elan gorí aiyér dé yíanor fúañti ana nizor hókolla sóiyi torof loi zodi Arkan National Defense Force or torfóttun ham gorí zadde óile nizor koumor hók loite beca deri nolaibo hoiyóre elan gorí aiyér dé yíanor fúañti ana ARSA, RSO, ARA dhaái tinuwá dó Arkan National Defense Force mili zodi ham gorí aiyér dé óile zoldittú zoldi Arkan raijjor bútore zobordos larái gorí zai faribó hoiyóre Ruáingar kissú zimmadar ókkolé báfa sinta gorí aiyér dé yíanor fúañti ana Mog bagi loiyóre ARSA loiyóre Búdirong cóoror mazé yó 13 tarík Disemboror hálotor mazé zobordos larái ókkol óiyoré aiccé dé yíanoré Búdirong elahattún elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Mondur Cueza hoóde yíanor mazé yó zobordos ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre maramari ói aiccé dé ibár mazé Mog bagir sáidottún moot óiye dé yíanoré yó ARSA torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañti ana Arkan National Defense Force loiyóre Mog bagiye lamba thaim foijjonto larái gorí zaibo hoilé yó ehónor thaimor mazé Arkan National Defense Force hoçé asé yían aijjó Mog bagiye zani nofaríle yó Arkanor bútore asé hoiyóre Arkan National Defense Force or torfóttuno elan gorí aiccé. Yían óiye dé ANDF riport. Arkan raijjoré Mog bagir torfóttun kobza gorí ailé yó Ruáingar wafesir mamlar thaim nuaiyé hoiyóre ANP Mogor zimmadar Emongor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Arkanor Mondu elaharé Mog bagir torfóttun kobza gorí ailé yó Ruáingaré wafesir mamlar ham cúru óibo dé yíanoré dahá nazar hoiyóre Bangladecitta zennúa Mog Dhaktor M Oinga hoóde itar torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañti ana Dhaktor M Oinga hoóde ite 2017 dó 2016 mazé uskai diyóre Ruáingaré beca beci jinosaid ókkol gorí aiccé dé éçe bari yó Dhaktor M Wenge hoóde íte cámil accíl de yó asé. Ehónor thaimor mazé Mog bái ókkolore yó uskai diyóre Rohingyar wafesir mamlar babote báfa sinta gorí nozaibólla buliyóre aró uskai diya giyé de yiánoré buzá zar hoiyóre kessú Rohingya zimmadar ókkole báfa sinta ókkol gorí aiyér de yíanor fúañti yíana. Dhaktor M Wengar torfóttun aró elan gorí aiccé de ki hoilé Mog bagi hoóde dhá ibá ono hókumot no, Mog bagi hoóde ibá uggúa sóiyi torof loi dec duniyair torfóttun mainné de uggúa dhá yó no hoiyóre M Wengor torfóttun elan gorí aiyér de yíanor fúañti yíana. Ehónor thaimor mazé Mondu cóororé Mog bagir andáre ainné de thík mottor Rohingya wafesir mamela cúru óibo de yían dahá nozar hoiyóre Mog bagir kessú zimmadar ókkolor hañsé M Wengeye zanadde yíanoré buzá zar hoiyóre yó Rohingyar kessú zimmadar ókkole báfa sinta ókkol gorí aiyér de yíanor fúañti yíana. Mog bagiye aró elan gorí aiccé de ki hoilé Rohingyattún hátiyar dóijje de dhá ín beggún nifé zaigói foribó hoiyóre Mog bagiye elan gorí aiccé hoiyóre tar torfóttun elan gorí aiyér de yíanor fúañti yíana. Dhaktor M Wenge hoóde íte ek dhákottú sailé militari loiyóre gom gólai míyolai loi ham gorér, ar dhákottún sutti e babote Mog bagi loiyóre zuk di ham gorér de yíanoré buzá zar hoiyóre Rohingyar kessú elómdar ókkole báfa sinta ókkol becá-becí goríyoré aiyér de yó asé. Arkan raijjoré Mog bagiye sáf gorí kobza gorí félaibo de yíanoré dahá zar hoiyóre yó Mogor midiya ókkole lekí aiyér de yíanor fúañti yíana. Dhaktor M Wenge hoóde íte uggúa Bandurmonor Mog Arkanot góliyóre Rohingyare jinosaid goríbolla buli cíkai diyé de Mog de yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye de Mondu Daily News Report. Arkan raijjo Mondu elaharé Mog bagir torfóttun kobza goríle yó decítta ókkol begór boni giyói de ítara nizor górot nizor zagat wafes zai nofaredde yíanoré Mondu elahattún elan gorí aiccé de yíanor fúañti yíana. Mog bagi loiyóre militari loiyóre larái ókkol gorí aiccíl de íbar mazé becá-becí decítta ókkol begór boni giyói de éçe bútore Mog, Rohingya, Murung, Changma, Hindu, oinno koum ó cámil asé de yíanor fúañti yíana. Ehónor thaimor mazé nizor zagat, nizor bíçar mazé wafes zaibolla buli Mog bagiye ezazot nodedde yíanoré Mondu elahattún elan gorí aiccé de yíanor fúañti yíana. Becá-becí decítta ókkol begór boni musibotor sámna gorí aiyér de éçe bútore London Guang de yíanor de Lapugong hoóde yíanor mazé becá-becí dukkíta manúic ókkol asé de yíanor fúañti yíana. Rohingya ókkol ó becá-becí musibotot asé de yíanoré Mondur report mozin zana giyé. Mog bagi ókkolor torfóttun Mondu elaharé kobza gorí aiccé de aijjó foijjonto decítta ókkoloré nizor górot nizor zagat zaito nodedde yíanolla buli Mog bagir kessú polisi dahá zar hoiyóre yó Arkanor decítta ókkole báfa sinta ókkol ó goríyoré aiyér. Yían óiye de Mondu report. Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttun Rohingyalla buli ham gorí zaibolla buliyóre Bangladecór zimmadar hísabe zimmadar baiccé de Dhaktor Holilur Rahman hoóde eggúa Bangladecór kemor mazé sófor ói aiccé de ibár mazé Bangladecór hókumotor zimmadar asé de ítarar loiyóre de Tribal RCr zimmadar loiyóre de Rohingyar alem ulama, Rohingyar murubbi, Rohingyar mastor ókkol loiyóre boithókot mocuwara goijjé de yíanoré kemor report mozin zana giyé de yíanor fúañti yíana. Dhaktor Holilur Rahman hoóde eggúare Rohingyar éçake tíyaiyóre ham gorí zaibolla buli Bangladecór hókumotor torfóttun zimmadari baiccé de yíanolla buli refuji kemor mazé Rohingyalla dóra óito aiccé de yíanoré yó Dhaktor Holilur Rahmanor torfóttun elan gorí aiccé de yíanor fúañti yíana. Rohingyalla hár thaimor mazé Bangladecór torfóttun báfa sinta gorí zaibo de yíanoré Dhaktor Holilur Rahmanor torfóttun elan gorí aiccé de yíanor fúañti yíana. Refuji kemot asé de NGO, INGOr zimmadar ókkol loiyóre yó mocuwara goijjé de íbar mazé Rohingyare sóiyi torof loi aró modot gorí zaibolla buliyóre de Rohingyar uzu báfa sinta gorí zaibolla buliyóre dec duniyar NGO, INGOr raijjor hañsé yó Dhaktor Holilur Rahmánor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Ruáingattúno sóiyi torof loiyóre Dhaktor Holilur Rahmánoré za kissú buzá foré iínoré yó Dhaktor Holilur Rahmánor torfóttun fúniyóre aiccé dé yíanoré yó kemor riport mozin zana giyé. Bangladecóre becá-becí cúkuriya hoiyóre Ruáingar torfóttun cúkuriya yó adai goijjé. Yían óiye dé Bangladec riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.